Saudara-saudara, salam sejahtera bagi kita semua. Yahom. Kembali berjumpa dengan saya, Pendeta Tuhoni Telembanua, dalam rangka melestarikan sastra Nias dalam bentuk penuturan Hoho Ononiha. Kali ini saya merangkai kata, menuangkan keprihatinan sehubungan dengan bewe sebuah yang justru mendatangkan kemiskinan dan kesengsaraan bagi banyak keluarga yang melangsungkan perkawinan. Oleh karena itu, silakan saudara-saudara menyaksikan dan mendengarkan hoho ini dengan judul Bewe Notobali Amabal Baoboliwa. Hiza ni tune ba umane, hiza ni sua bagamai dola. Hada dratua me fena bewe burukeniha. Lamane hene bewe no avai, hene bewe no tosai. Ya ia gamuata si sehi buah-buah fa umasi. Tenga ni sua balahe ganaa, tenga ni faidoga babavi olola. No bewe masi-masi amuata sogaina. Basi sadrofa auri fekoli bagelia. Hiza basi samuza luo ena-ena. Me manai re luo aso ayeu ke zibaya. Afore no la fodaha, na hia maira no te favua. No asila dupa anaa oi te faduhai ngaso ebera. Lela su ai ke banaya nina, lela irai banaya gavi bereta. Lela bezumange zalawahada, no ahoy la khemi panua. No tobali dane no te fatutue panua yawa. No la bali amava oboliwa. No la ribebe fena baba malua falawa. Mangoro ini na sodono khedome berzonuza. Mi be e balau rugefe balaki anaa. Mi faana badavela nga garate singo tuzuta. Mi ohe manu bebe si izai sawi fa ebua. Bavi si sogeri babava. Bavi safusi ayaduha. Bavi sohopoini otalopanua. Bavi samela khemi nono zalawang. Mi ohe bera soroi badane iria. Mi onoro bagali sivire soroi badane korea. Mi fazawa nuha sotera soroi babanua mila. Mi be eba nahia ni uke vanika samuhua soroi badane ulera. Mi fauge agusami soroi varasi badane Eropa. Mi ohe nafo ni be babola ni lili anaa. Mi ohe roko si sazuta sara. Taneme ho ai na famaina. A hodre de va motrongo turia. Tokea gana ate bahenge bewe sebua. Duata de vangavuli furi sarau de numalo mifuna. Adre mangenu nono ziliwi me e de kokobaya. Ba meno ono paluku meno ono zalawa. Bere vangobini henge bazifa sui banwa soya. Le fani paga babu sebua. Lala ngegezula aiku ira badriwa. Le la ange raga ginete mi fena. La vavale gefe so ono moroi bakafusina. La fa ane zule vanga asoga kefe anaa. La lau manoi vangadre tolo draiva. La famava polo penua la be egade kokheta. Mo moi bano mogade baba menekhi so. Ezo ilau ia manu bewe sebua. Nola fonu malu ia baka-makama. Nola sia ai ke paru luo baru hadasi takile humaga. Ba no ahori saihu badele saihu ia babetua. Haba bangal witoi henge sebua. Adre ba ai kunumana numene soleba. Adre no arere ba mo aeme sebua. Adre ba tobali habie lemo sikhala. Irau no te baila beba sekolah vangobini fa atua. Hamu wa badaro malibehede, hamu wa bagamai dola, babewe sebua si lesu asua. Lamane ba mene za tua fena, ni wuvu ba uba ni foi ko rekata ni fuli babewe fena. Da bewe masi-masi, bewe sama zawayawa. Tenga bewe solohe baba anumana, tenga bewe sanayai ke la khemi panua. Tenga bewe sange huga sumange ba ononiha.
hadia dane hada trafurugana na la falua valewa hada mefuna afo sinobobo siaa afo fangosara gera-era tadrava tenga emali sanirbalala tadrava no ono luo fatarifuseta tadrava no sango khgebanua tadrava oi ono zalawa e ama ina iba aba nono banua na muhala zito bali duma na mube e gamai dola za tufuna lama nei boi fa de ko la lu boi fa heu duru ai khuba reuzi kho tema bohiba niaga metenga ama va oboliwa tema bohiba ngadro bobo segua tema bohiba ngoroi fir ana tema bohiba ngadro bavi soya mi bobo segua sai khuba kade faya to bali bereta banganumana to bali taneme va afabuka fangai huke nga ete lela ila si haka data omusoyo de data falua valewa so dewa falewa sogaina bazidobua banua falewa simaulu bazidobua ngafu dobua gana falewa solohe fa oha de bazidarua memodane babobo masimasi bakhazo aya da valewa sino hili banua lo balani adre baba malua falewa he hagobi goda he hagaiti boda na sohi de da khna boda hule pavi vorasoida hule zavi fena dudu mahereda murega nono zisobadalu ninania maigi la khapanua la laumolaya i boho onomatua sihinodela i hehe sibolobua sibagabaga me oha haupanua zisomifena faluha bao hau de falavu za lefazo aya yadu